Nii, aga tere ka minu poolt, nagu sissejuhatuses öeldi, et Erki Mölder on minu nimi. Olen olnud tervise majandusega ja tervishoiuga seotud aastast 99, ehk üle 20 aasta. Ja nagu ma oma LinkedIni profiilis ütlen, et investeerin tänastesse ja homsetesse ärimudelitesse selles valdkonnas. Räägin teile paarist initsiatiivist, millega ma viimased paar aastat olen olnud tegev. Ja näitan teile ka üsna elulisi näiteid, kuidas täna on võimalik oma tervise eest hoolt kanda. Enne kui me päris ettekande juurde lähen, ma korra küsin teie käest sellise retoorilise küsimuse, et kui te korra mõtlete selle peale, mis tervis on, et laske korra oma peast see läbi, proovige defineerida enda jaoks tervis. Ja siis ma 30 sekundi pärast ütlen, kuidas maailma terviseorganisatsioon on tervist defineerinud juba eelmise sajandi 40. Lõpus. Nii et 20-30 sekundit annan teile aega mõelda selle peale, et kuidas defineerida tervist. Oodan, et saite natukene selle peale mõelda, et esimene vastus tavast inimestel on see, et tervis on siis, kui ma ei ole haige. Aga 47. aastal maailma terviseorganisatsioon defineeris tervist kui terviklikku vaimse, füüsilise ja sotsiaalse heaolu taset, mitte ainult kui haiguste või haiguste puudust. Ehk hästi oluline on vaadata tervist mitte ainult füüsilise, vaid ka vaimse ja sotsiaalse teemana ja tervis ei ole mitte haiguse puudumine, vaid midagi hoopis enamat. Mida me Health Foundersis teeme on see, et me üritame käivitada sellist teemat nagu tervisemajandus. Ma pärast räägin täpsemalt lahti, mida me tervisemajanduse all mõtleme. Ja siin on välja toodud mõned teemad, mõned märksõnad, mis tüüpi ettevõtteid, mis tüüpi projekte, mis tüüpi tehnoloogiaid me arendame. Ja teeme seda mitte ainult Eesti ettevõtetega, vaid tegelikult üle Põhja-Euroopa. Nüüd, miks me seda teeme? Ma järgmisele panen teile 3-4 slaidi kiiresti ekraanile. Need slaidid näitavad, milline on erinevate haiguste kulu erinevates ühiskondades. Sinised on need haigused, mis ei ole nakkushaigused, mis on elustiili haigused. Roheline on füüsilised põhjused või haigused, mis on tekinud füüsilistel põhjustel, ja punane või oranž on nakkushaiguste kulu. Ja nüüd see värvi intensiivsus näitab tegelikult seda, kui palju on selle valdkonna kasvukiirus või kulude kasvukiirus. Ehk kasti suurus näitab kulude hulka ja intensiivsus näitab seda, kui kiiresti see kasvab. Ehk me näeme, et nii Ameerikas kui ka tegelikult Euroopas väga suur osa, väga valdav osa tervishoiukuludest on seotud elustiili haigustega, mitte nakkushaigustega. Ja üsna väike osa on tegelikult seotud nii nakkushaiguste kui füüsiliste juhtumitega. Kui me Aasiasse läheme, siis Aasias on põhimõtteliselt sarnane struktuur, võib-olla natukene veel nakkushaiguste poole kaldu. No, Aafrika on natukene teise pildiga, aga tegelikult näete seda, et need nakkushaigused ja füüsilised traumad, mis tegelikult olid peamised surmapõhjused veel 100 aastat tagasi ja võib-olla 70 aastat tagasi ja millele on tegelikult meie ravisüsteemid üles ehitatud, nad täna enam ei ole ühiskondade mõttes kõige suuremad kuluvad artiklid. Ma järgmisena näitan teile kontseptsiooni, mis näitab seda, milliste etappidega või kuidas
elustiili haigus areneb. Et noh, me kõik liigume sünnist surmani, kus me võime öelda, et oma täiskasvanu ja alguses suure tõenäosusega me kõik oleme siin vasakpoolses ääres, oleme terved, meil on ülekaal on väga väike, verepilt on korras, südameveres on haigusi veel ei ole ja nii edasi. Nüüd see elustiili haigus ei teki häkki mingisuguse viiruse või bakteri infektsiooni tulemusena, vaid tegelikult me pidevalt nagu toidame seda elustiili haigust. Ja ühel hetkel see B-grupp näitab seda, et me ise veel ei tunne, et me oleme haiged, aga tegelikult juba kui mingisuguseid biomarkereid või vereteste teha, on juba näha mingisugused muutused meil organismis. Noh, võibolla on natukene kaal tõusnud, võibolla on vererõhk natukene tõusnud, võibolla me magame stressi pärast rohkem, aga me tegelikult ise veel tunneme, et me oleme nagu päris terved. Nüüd see C on siis juba selline faas, mida nimetatakse nagu eelhaiguseks, kus me lähme juba arsti juurde oma ülekaaluga, lähme mingisuguse diabeedi või seedimishäiretega, kus me juba näeme, et meil on kõrgenenud vererõhud või mingisugused teised näitajad. Ja nüüd see D on siis see, kui või C-st D-se minek on tänases ravisüsteemis see, kui tegelikult arstid või meditsiinisüsteem võtab meie tervise eest hoolitsemise nagu üle. Nüüd see probleem on selles, et ravisüsteem ei Eestis, ega tegelikult ma väidan, et kuskil mujal maailmas ei tegele selle A, B, C valdkonnaga. Ja need, kui te vaatate nüüd või tuletate meelde neid paari slaidi tagasi, kus ma näitasin erinevat tüüpi haigust koormust ühiskonnale, siis me näeme tegelikult seda, et see inimeste elustiil, siit aast teeni võib olla 10 aastat, 15 aastat, 20 aastat, tegelikult siia maani ei ole olnud sellel tervise juhtimisel nagu omaniku. Ehk inimesed tegelikult pole sellele väga palju tähelepanu pööranud ja vanasti sellel ei olnud ka väga suurt probleemi, sellepärast, et inimesed surid ära 40-selt, 60-selt ja need haigused tegelikult ei jõudnud veel muutuda tervisesüsteemile koormavaks. Aga nüüd tänu vanuse või ütleme elu ja pikenemisele on need elustiili haigused võtnud väga suure nii-öelda osa sellest tervishoiukuludest. Veel paarkend aastat tagasi oli nii-öelda see heaolu tööstus ehk wellness industry ja tervishoiu sektor ehk siis nii-öelda ravitööstus väga erinevad, väga nii-öelda skaala teises otsas, üks ei tahtnud teisest midagi teada ning oli selline hästi binaarne see ülesehitus. Täna me näeme seda, et on tekkimas selline, me nimetame seda tervise majanduseks, mis ei ole päris nagu wellness, mis ei ole päris selline nii-öelda hardcore ravi, vaid seal keskel. See turuplats alles hakkab tekkima. Nüüd võib küsida seda, et kui arstid ei ole vastutavad selle A, B, C etapi eest, et siis kes on? Ja loomulikult on vastus see, et inimesed ise peaksid olema sellest vastutavad. Nad peaksid võtma palju rohkem vastutust oma tervise eest ja see slaid nüüd tegelikult näitab ka seda, millest sõltub see meie tervis. Ja jällegi ma tulen selle päris alguse tervise definitsiooni juurde tagasi, et tervis ei ole mitte ainult haiguse puudumine, vaid on meie sotsiaalne heaolu, meie vaimne heaolu ja füüsiline heaolu. Ja kui te vaatate seda, et mis siis tegelikult mõjutavad meie tervist või mis on põhjused sellele, kas me oleme terved või haiged, siis me näeme seda, et 40% kogu põhjusest tegelikult on meie enda käitumine. Ja meie enda käitumine peamiselt me saame seda hinnata läbi nelja valdkonna, me saame seda hinnata läbi une või puhkuse, me saame seda hinnata läbi söömise, me saame seda hinnata läbi liikumise
ja neljandaks läbi oma mõttemaailma. Ehk see 40% on väga suuresti meie kontrolli all selle haiguste sinise sektori kontekstis. Loomulikult natukene mõjutab ka seda traumasid ja nakkushaigusi, aga selge on see, et traumade ja nakkushaiguste puhul see meie igapäevane elustiil võibolla ei ole nii tähtis. Aga selle kõige suurema nii-öelda kulu struktuuri osas on meie enda tervisel või meie enda käitumisel vabandust hästi suur mõju. Nüüd järgmine mõju suurus on tegelikult geneetika. Ja geneetika on mingis mõttes see lotopilet, millega me siia ilma oleme tulnud. Mõni tuleb sellega nii-öelda võtab parema lotopileti, mõni võtab kehvema lotopileti. Ja sellega ei ole nagu otseselt meil midagi teha, aga tegelikult see, kas me läheme ülekaalu või ei lähe, see, kas meil on pigem soodumus diabeedi tekkeks, see tegelikult on väga palju sõltuv ka meie geneetikast. Ja geneetika on loomulikult viimast aastakümnete jooksul teinud läbi päris suure arengu. Nüüd järgmised 20% sotsiaalmajanduslikud ja keskkonnamõjud on ka veel oluliselt suuremad kui tegelikult ravisüsteemi või arstide mõju meie tervisele. Ehk kogu seda pirukat, mis ma siin näitan, tegelikult tuleks lugeda niimoodi, et arstid või ravisüsteem saab meie tervist mõjutada ainult 10% ulatuses. Ta saab mõjutada seda ainult reaktiivselt, siis kui me oleme juba jõudnud, mäletate selle skaala D osasse, ainult siis, kui diagnoos on pandud, ainult siis, kui on kokku lepitud nii diagnostika kui ravijuhised, ainult siis saavad arstid või meditsiinisüsteem meid aidata. 90% meie tervisest on tegelikult meie enda kätes. Ja see on väga suuresti tegelikult tekkinud või ütleme, see on võimaldanud täiesti uue majandusaru tekkeks, mida meie siis nimetame tervisemajanduseks. Ma panin sellise slaidi siia juurde ja me näeme täna tegelikult seda, et väga erinevad ettevõtete tüübid täna liiguvad sellest traditsioonilisest tervishoiust, aga ka heaolu osast wellnessist sellisesse uude majandussektorisse, mida me nimetame siis tervisemajandus. Kõige esimesed siia liikujad olid suured tehnoloogiafirmad, Applid, Googlid ja nii edasi, kes hakkasid tegelikult tänu tehnoloogia arendusele tekitama uusi lahendusi, uusi võimalusi inimestele oma tervist jälgida, oma tervist mõõta, käitumist mõõta. Järgmisel hakkasid siia liikuma seadmetootjad, ma olen mõned siia välja toonud, on ju Philipsid, Siemensid on teile kõik tuttavad, aga ka sellised lõptarbijale suunatud lahenduse tootjad nagu Karmin, nagu Aura, Polar. Nemad olid ajaliselt järgmised, kes hakkasid oma tooteid väga selgelt lõptarbijale, ehk siis kasutajale, kas siis patsiendele või ka tervele inimesele pakkuma. Kolmandaks liikujaks olid ravimifirmad, kes traditsiooniliselt on tegelenud nii-öelda väikeste molekulidega, keemiaga. Siis 90-ndatel, 80-ndatel liikusid nad keemiast edasi biokeemiasse ja biotehnoloogiasse, kus nad hakkasid arendama suuri molekuli, mida me siis teame täna nii-öelda väga suurt nii vähi kui teiste haiguste ravi uut tüüpi lahendustena. Ehk siis kõigepealt olid väiksed molekulid, siis olid suured molekulid ja nüüd on need ravimifirmad pööranud pilgu ka digiravimite poole. Ma pärast digiravimitest räägin natukene rohkem. Ja kurb küll, aga kõige viimasena on siia mängu sekkunud traditsioonilised teenusepakkujad all paremal nurgas rohelised, ehk siis kliinikud, haiglad, laborid, perearstid ja kõik need, kes on siiamaani meid ravinud. Ja me täna näeme väga selgelt seda, et kõik need nelja tüüpi ettevõtted või organisatsioonid otsivad oma kohta selles uues tööstusarus.
See tööstusharu saab ilmselt olema natukene teistsugune, kui me oleme harjunud nägema ravimajanduses. Ravimajanduses kõik on reaktiivne, keskmes on arst või keskmes on kliinik. Patsient on mingis mõttes natukene nagu kõrvaline isegi seal. Ja ühiku hinnad või protseduuri hinnad on siin keskmisest ikkagi nagu väga kõrged ja väga, väga kallid. Kui me räägime tervise majandusest, siis selle protseduuri või tegevuse ühiku hind saab olema hästi odav, hästi lihtne. Noh, me juba täna ju saame erinevaid äppe ja lahendusi kasutada üsna odavalt. Nii et see majandusharu saab olema natukene teistsugune võrreldes ravimajandusega. Ning mis veel selles tervise majanduses keskmesse saab patsient, kui ta on seal T-osas või terve inimene, kui ta on selles A, B, C etappides. Ehk ma arvan, et me lähima 10 aasta jooksul näeme täiesti uue tööstusharu tekkimist. Ja edasi ma räägin teile nüüd sellest, et mida meie oleme teinud selleks, et ka Eesti oleks tegelikult selles pildis nagu täiesti olemas. On tekkinud täiesti eraldi termin, mille nimi on digital therapeutic, mis on siis eesti keeles digiravim. See on lahendus, ta võib olla tarkvara, ta võib olla riistvara, ta võib olla tarkvara ja riistvara kombinatsioon, millel on tõestatud kliiniline mõju, mis on sertifitseeritud, mille ohutus on tõestatud ja mis baseerub tegelikult, või mis on tõenduspõhine. Kui nüüd sellel neljale kriteeriumile mingisugune tarkvara või riistvara vastab, siis tegemist võib olla digitaalse ravimiga. Euroopas seda veel väga ei saa teha, aga Ameerikas näiteks arstid juba võivad välja kirjutada inimestele digiravimeid, näiteks oma vererõhu haldamise äppi, või diabeedi haldamise äppi, kus siis inimene teeb mingid protseduure oma telefonis või mõõdab midagi kodus, siis läbi telekommunikatsiooni vahendite see info, kas jõuab otse arstideni või isegi vahest algoritmid aitavad inimestel teha otsuseid. Ehk seda tüüpi digiravimid on täiesti uus seadmeliik ning me näeme ka Eestis ja Euroopas, et seda tüüpi lahendusi töötatakse välja. Nüüd, mis on vahe siis, ütleme sellisel, ma ei tea, kas te näete, aura sõrmusel, mida ma kasutan oma une jälgimiseks ja digitaalsel ravimil on see, et mis on selle lahenduse ingliskeelne termin intended use või eeldatav ja soovituslik kasutusala. Ehk see kasutusala või intended use tegelikult määrab selle, milliseid katseid see lahendus peab läbima ning sellest sõltub ka see, et kui kallis selle lahenduse väljatöötamine on. Et kui tegemist on inimesele nagu ohtliku lahendusega potentsiaalselt, siis loomulikult tuleb seda ohutust tõestada rohkem ja mõju. Kui on tegemist lihtsa lahendusega, millel on potentsiaalselt väike risk inimese tervisele, siis tuleb seda tõestada vähem. Ja lõpetuseks ma räägin teile kolmest erinevast lahendusest, mida arendatakse tegelikult õpikumajast üle tee Luurihi majas, Elfoundersi ruumides, kolm Eesti tiimi, kes arendavad kolme erinevat digiravimit. Nad on erinevates faasides, aga ma lihtsalt käin teile läbi. Neid te tegelikult saate ise täna juba kasutada. Te saate MyGreventioni ja Activate appid alla tõmmata ja speaktxkõneravi.ee aitab teil juhtida oma lapse kõnearengut. MyGreventioni puhul on tegemist maailma esimese digitaalse valukliinikuga, kus traditsiooniline raviprotsess on viidud digitaalseks. Ehk traditsiooniliselt, kui inimene on migreeni haige,
siis ta käis neuroloogide juures, käib eri tüüpi arstide juures nagu visiidil. Ja nüüd see uus lahendus aitab inimesel jälgida ja sisestada oma migreenihoogude andmeid, mida siis teisel pool arst saab asünkroonselt või ka sünkroonselt vaadata, juhtida ravi ja anda inimesele juhiseid, kuidas käituda. Esimesed katsed näitavad, et üks arst suudab seda lahendust kasutades korraga manageerida 10 korda rohkem patsiente kui vanamudeli korral ilma ravikvaliteedis järgi andmata. Ehk kui me tuleme tagasi selle ravikulude juurde, siis tegelikult migreen, kes pani tähele, on tegelikult seal oli päris suur selline kastikene. Ehk see app annab loodetavasti võimaluse neid kulusid vähendada ja palju rohkematel inimestel pääseda arsti juurde. Võite iga päev juba iga üks seda proovida. Täiesti olemas esimesed versioonid sellest appist nii App Store'is kui minu teada ka Google Play's. Teine, mis ma teile lühidalt näitan, on kõneravi.ee. Tegemist on Eesti tiimiga, kes on viimase 5 aasta jooksul välja töötanud üle 4000 nii-öelda case'i või juhisega raamatukogu, kuidas hinnata ja aidata oma lapsel kõne arendada. Nagu te näete, need on mõeldud erinevates vanustes lastele, alates kõige väiksematest kuni juba kooliealisteni. See lahendus kõneravi on täna juba kasutusel, ma ei julge öelda, et enamuses, aga väga paljudes Tallinna ja Eesti lasteaedades. Nii et väga suure tõenäosusega te tegelikult olete juba või mõned teist on seda näinud, võib-olla isegi kasutanud. Ja ka see on selline lahendus, mis võimaldab teil kui lõptarbijal kasutada seda igapäevaselt oma lapse kõne arengus, aga ka teisel pool on palju keerukamad tööriistad logopeedidele lasteaedades ja koolides, kes aitavad seda lapse kõne arengut siis hinnata ja toetada. Ja kolmanda appina ma näitan teile Activate'i, mis võib-olla kõige paremini võtab kokku selle ABCD tervise mudeli just nimelt elustiili haiguste osas ja see lahendus koosnub 3 osast. See ühelt poolt võimaldab kokku tuua erinevat tüüpi biomarkerid ja hinnata riske, anda varajasi ohusignaale. Siia appi on võimalik tõmmata läbi Google Healthi ja Apple Healthi ka teiste seadmete andmeid, kui te kogute andmeid, ma ei tea, Aura sõrmusega või Karmini kellaga, siis kõik need liikumise ja teised andmed on võimalik siia appi kokku tõmmata. Lisaks koostöös Synlabiga on välja töötatud eraldi verepaneel, kus on võimalik hinnata oma verepilti. Nüüd see teine osa sellest appist on siis sekkumise süsteem, mis aitab inimestel lähtudes nende tänasest tervise olukorrast töötada välja enda jaoks selline kas siis mõne nädalane või paari kuune või pikem sprint, kus saab endale panna eesmärgi, kuidas ma magan, kuidas ma söön, kuidas ma liigun ja nii edasi. Ning seal taustal on meil palgatud Eesti parimad coachid, samades valdkondades nii treening kui uni kui toitumine ja nende coachidega või nõustajatega on siis võimalik või nende abil on võimalik oma käitumist pidevalt jälgida ja saada spetsialisti nõuandeid selles osas, kuidas seda oma sprinti ellu viia. Ja viimase slaidina ma näitan teile lihtsalt ühte lahedat tehnoloogilist vidinat, mis on ka siin appi kohe tulemas. Uskuge või mitte, aga selle sama nutitelefoni kaamera abil tehes sellise nii-öelda oma näoskänni mõnekümne sekundi jooksul,
on võimalik saada üsna palju infot oma biomarkerite kohta. Milline on su pulss, milline on su HRV, pulsisageduse variatsioon, milline on vererõhk, milline on kehamassi indeks ja nii edasi, nii edasi. Nii et see tehnoloogia annab tegelikult väga palju võimalusi täna igapäevaselt oma tervist juhtida. Ja mitte asendada arsti, vaid tegelikult lükata oma elustiilist tingitud haigusi edasi. Siin kohal ma lõpetan. Tänan tähelepanu eest. Kordan üle selle missiooni, mida me Health Founders siis igapäevaselt teeme seal kõrval majas. Ehk me üritame lähi 10 aasta jooksul lennutada orbiidile 100 tervisemajanduse ettevõtet, kes siis iga üks aitaks inimestel mõtestada paremini lahti, kuidas oma tervist juhtida, saada paremini aru, kuidas meie igapäevased tegevused ja käitumised meie tervisele mõjuvad. Nii et tänan tähelepanu eest ja kui on küsimusi, siis hea meelega vastan. Kas on küsimusi? Mul endal on üks, ma annan kõigemalt sõna siis. Ja aitäh, Erki, et väga, väga hea esitus oli ja meil käivad siin väga palju välisdelegatsioone ja üks väga põhiline teema on alati personaalmeditsiin, et kas äkki võid jagada infot, et kus maailmas on see kõige kaugemale jõudnud ja mis see ennast kujutab ja samuti, et mis seisus see Eestis on? Ma arvan, et see probleem on väga mitmetahuline ja ma tegelikult alustan sellest vastust, seda vastust hoopis teiselt poolt. Et kõik riigid maadlevad sellega, et sul on olemas 3-5% ühiskonnas neid inimesi, kes saavad endale lubada ja kes on väga entusiastlikud kõikide uute tehnoloogiate kasutusele võtus. Ning nendega ei ole probleemi tegelikult riikides. Probleem on piltlikult öeldes selles, et kuidas bussijuht või kassapidaja panna käituma tervislikult, arvestades nende sotsiaalmajanduslikku olukorda ning arvestades neid piiranguid, mis neil inimestel on. Ehk see küsimus personaalmeditsiinis ei ole niivõrd isegi tehnoloogiate puudumises, vaid küsimus on selles, et meil puuduvad ühiskonna tasemel ühiskondlikud või kogukondlikud kokkulepped, kuidas neid tegevusi finanseerida niimoodi, et see jõuaks kõigini. Ja ma arvan, et see on tegelikult see põhiprobleem, mida mina arvan, et mitte ükski ühiskond või ükski riik ei ole täna nagu ära lahendanud. Et me võime kõik täna kasutada ära 20-30 tuhat, võibolla iski 50 tuhat eurot või dollarit selleks, et teha endale täiskännid alates geneetikast, kuni lõpetades samade biomarkeritega. Aga selle viimine nüüd nii-öelda kogu ühiskonnale. On hästi suur probleem. Kus see on õnnestunud paremini, on need ühiskonnad või need süsteemid, kus tervishoius on kindlustustel konkurents. Eestis see puudub, Eestis on üks kindlustaja, see on haige kassa. Kui seal majas midagi otsustatakse, siis kogu süsteem sinna liigub. Kui seal majas otsustatakse midagi teistmoodi, siis kogu süsteem liigub nagu teisele poole. Ehk Eesti mingis mõttes on siin tagajääja rollis. No, ma ütlen niimoodi, et selles D-sektsioonis, kus on juba diagnoos välja pandud, et sellest hetkest, kui inimene läheb haigla uksest sisse ja kui ta seda haigla uksest välja tuleb, et seal nimetatud bank for the buck on kõige suurem, kui on meil väga hea Eestis võrreldes Euroopa riikidega, aga ühiskond tervikuna tegelikult täna juba, ma arvan, et Eestis kaotab rohkem kui paljudes teistes riikides. See nüüd ei olnud otseselt selle vastus, aga ma loodan, et see natuke nagu selgitab seda olukord. Minul on ka küsimus, olen AVE esitluskeskusest, et kui üks osa sellest A, B, C gruppist on nii nimetud big techil ja erinevatel seadmetel, et kuidas seda usaldusväärsust tagada või kuidas ma saan aru, et minu Karmini kell, kes nüüd oli Karmin või Samsung, kes vererõhkuga muudab uus spordikell, ühesõnaga, et kõik, kes tulevad välja sellise lahendusega, mis tegelikult oleks ise ideaalne, et ma saan ise jälgida, ise kontrollida, aga sul oli ka üks rubriiktud sertifikaadid, et mis ma siis nagu jälgin või minust ka mingi hypohondrik ei saaks lõpuks, eks ju, et jälgin und ja vererõhku, jumal teab, mida ma testin kogu aeg, et tegelen
ainult oma tervise nagu mõõtmisega. Nõus. Siin on mul nii-öelda jälle paar erinevat aspekti, millest lähtudes. Esiteks, vabandan jälle ingliski, et what is the intended use? Milleks sa seda und või milleks sa neid samme mõõdad? Et kui sa mõõdad neid, näiteks neid samme või vererõhku selleks, et doseerida oma ravi, siis see vererõhu lugeja peab läbima sertifitseerimise, ehk keegi kolmas osapool on pidanud, peab ütlema, et seal on piisavalt täpne see info. Et sa ei tee endale nagu haiget või halba selle, et sa ei tee vale otsuseid. Kui sa seda infot kasutad lihtsalt selleks, et ma ei tea mõelda, kas sa jooksed natukene kiiremini või aeglasemalt või kas suusatada 40 minutit või 50 minutit, siis sellel ei ole vahet, et see info oleks nagu ülitäpne ja nii edasi. Veel kord, meil puuduvad täna ühiskonnas kokkulepped ja arusaamad, kuidas nendele küsimustele lahendada. Või kuidas nendele küsimustele vastata niimoodi, et kõik on õnnelikud. Eesti riigil on natukene komme asju üle reguleerida, ma pean ütlema. Ehk Eestis me nii-öelda tarbijana võime olla väga rahulikud, et meie juurde ei jõua mingi ükski toode, mis siis kuidagi on meile ohtlik. Aga see probleem on hästi suur tegelikult, et meil puuduvad need kokkulepped, kuidas seda tüüpi küsimustele vastata. Mul on ka, sa enne ütlesid, et need ei asenda arsti, need erinevad appid ja lahendused, aga nad võiksid arsti aidata. Et räägi palun, ma saan aru, et Microventionil on ka piloot, kas nüüd plaanis või tulemas, et just, et kuidas neid andmeid siis see arst saaks kasutada võimalikult efektiivselt, kuidas anda ligipääs sellele ja kuidas need perearstid täpselt nendele appide ja erinevate seadmete, kolmandate seadmete andmetele saaksid ligi ja kuidas seda reguleeritakse. Ja. Kui me vaatame nüüd neid andmemassiive, siis meil on täna olemas Eestis üsna hea e-tervise andmemassiiv. Seal on ka palju puudusi, aga tegelikult, mis on meie suur eelis, on see, et meil on riigi ülene andmebaas, millele tegelikult kõik tervisehoiuteenuse osutajad saavad ligi. Ehk nendele andmetele, mida on haiglates või perearsti keskustes meie kohta kogutud või laborites, kõik tervisehoiuteenuse osutajad saavad sellele ligi. Ja see on esimene grupp infot, mis on hästi oluline. Teine informassiiv on geneetika. See info on meil olemas, aga seda kasutatakse üli vähe. Ehk esimese sammuna, mina ütlen niimoodi, et meil oleks vaja tegelikult selle kaks need andmemassiivi, raviinfo ja geneetika info. Vabandust, panna nagu kokku. Nüüd see kolmas info hulk on see, mida me ise kogume. Kas see on siis läbi Apple Healthi või Google Healthi või läbi Aura või läbi Karmini või läbi Polari või mis iganes. Nüüd selle info ulga osas, ma ütlen juba mitmedat korda, meil puuduvad tegelikult kokkulepped lõpuni, kuidas seda teha. Esimene samm, mida riik teeb, on see nõusoleku teenus, riiklik teenus, mis võimaldab inimestel anda Microventioni tüüpi appidele ligipääsu meie raviinfole. Ja ma väga loodan, et see nüüd läbi mitme aasta vikkuse töö ühel hetkel läheb laivi. See võimaldaks tegelikult integreerida esimesena maailmas nagu kolme andmemassiivi kasutust. Geneetika, raviinfo ja nimetame seda siis terviseinfo. Meil täna ei ole probleem selles, et tervisehoiuteenuse osutajad ei saaks ligi erinevatele infole. Nad saavad ligi, on olemas nii tehnilised lahendused kui juriidilised lahendused. Seal on probleem selles, et nad ei oska selle infoga midagi teha. Kui ma läheksin täna oma perearsti juurde ja näitaksin talle oma aura sõrmusega võetud uneinfot, heal juhul ta viskab sellel pilgu peale, aga tegelikult nad ei ole koolitatud, et selle infoga midagi peale hakata. Et selle tervise info ja arstid nii-öelda ühele pildile viimise probleem on peamiselt see, et arstid ei ole selleks ettevalmistatud. Nüüd hoopis teine teema on see, et kas me peaksime andma
appi arendajatele juurdepääsu geneetika infole ja ravi infole. Mina üldiselt arvan, et me peaksime seda tegema süsteemselt, aga siin on riik võtnud meil hästi ettevaatliku hoiaku. Ja ma tegelikult arvan, et see täna pärsib selle sektori arengut, kuna need kõik kolm appi, mida ma teile näitasin ja neid on tegelikult veel, nad tegelikult suudaksid juba täna meie tervisesüsteemis üsna suurt kokkuhoidu pakkuda, kui neil oleks ligipääs ja parem integratsioon meie ravisüsteemiga. Aga seda täna ei ole, et need oleksid nagu need kaks dimensiooni läbi, mille ma vastaksin sellele. Aitäh. Kas on veel saalist küsimusi? Jah. Mul on küsimus selle nõusoleku teenuse kohta. Kuidas me saame tagada seda, et need andmed, mida inimesed saavad tulevikus jagada, et neid kasutatakse eetiliselt ja ainult selleks siis, mida inimene arvab, et seda kasutatakse? Noh, küsimus on, ma arvan, ikkagi kultuuris ja selles, et kas kokkulepped peavad või ei pea. Et noh, ma küsin ka teistpidi, et kuidas me täna teame, et ükski arst või asjasse puutumatu inimene ei lähe minu tänastesse raviandmetesse sobrama? Mis me arvame, et arst on kuidagi eetilisem kui mõni äppi arendaja? Ma lihtsalt nagu olles devil's advocate praegu, ma küsin, et miks me eeldame, et ettevõtted peavad nagu, või ütleme, kohe tahavad seda kuritarvitada. Ma segan siia vahele, vabandust. Aga arstide puhul on meil võimalik saada väga hea ülevaade sellest, mis andmed nad on vaatanud. Aga keegi ei keela meil ju samasuguseid süsteeme üles ehitada ka selle jaoks. Esiteks. Teiseks, ma arvan, et me ei tasu nagu alahinnata investor kogukonna teadlikust, et noh, ma ise olen investeerinud tervishoidu üle 20 aasta ja vaadates seda, millist due diligence või siis auditit teevad fondid enne investeeringu tegemist. Ja fondides on tavaliselt nii-öelda investoriteks meie oma pensionifondid, Euroopa riiklikud fondid, kellel on oma eetilised tõekspidamised. Ehk ma arvan, et süsteemil on täna olemas täiesti isereguleerimise võime ja noh, loomulikult on see riskid, ma ei eita. Aga ma arvan, et a priori me ei saa eeldada, et keegi tahab seda kuritarvitada. Ma siin kohal ütlen ühe asja vahele. Me täna tegelikult oleme maailmas, kus meil on kolm erinevat süsteemi, kellele kuulub info. Ameerikas on süsteem selline, et info kuulub sellele, kes selle info kokku korjab. Ehk antud juhul siis sellele tehnoloogia ettevõttele või kliinikule. Hiinas, mis on teine süsteem, on see, et noh, põhimõtteliselt kõik info kuulub riigile. Euroopa on valinud GDPR-ide, ehk kõik info kuulub inimestele. Ta annab meile parema ööune, aga ta annab meile väga halva konkurentsi võime nii Ameerika kui Hiina suhtes uute tehnoloogiate ja uute lahenduste väljatöötamisel. Ja kui me räägime sellest, et noh, milline on selle tervisetehnoloogite potentsiaal, siis noh, need ei ole miljardid, need on triljonid eurod. Me kaotame selle potentsiaali Euroopas seal võidujooksus ära Ameerikale ja Hiinale. Ja tulemuseks on see, et me jällegi kaotame nagu majanduslikus konkurentsi võimes. Ma ei taha öelda seda, et me peaksime kuidagi täiesti kontrollimatult ja vabalt seda infot nagu jagama. Aga mina arvan seda, et juba GDPR on Euroopas piisav regulatsioon võrreldes teiste regioonidega ja me ei tohiks siin nagu üle mõelda. Aitäh. Nii, aitäh. Aitäh sulle, Erki.